toiseen suuntaan. Helenius pelaa Robert Rooman karkuun. Kõik mis ma teen, min lõpuni isegi siis, kui tundub see võimatu. Mul hetkel suuremad asjad on käsini tipu, sorry ma hõivatud. Kui midagi mureks, siis lükka see meili, arvatavasti ma ei vasta. Tegin pikema pausi, hinge tõmmata ei saanud. Proovin siis järgmine aasta uuesti vaata, mis saab. Sõni dropin projekti ja püsin ma kaadris Jüri Belov. Kui see lõpuks väljasin mu süda rahul, kolin sinna, kus on mu koht. Jah, ma pole veterana, tunnen end piisavalt mugavalt. Tulin siia ja keegi ei pida mind lubama.